Bienvenidas a todos y a todas a este tercer día del 28º Encuentro de Música Coral Fonseca. Es para mí un honor empezar a presentar al primero de los coros del día de hoy, la Coral Polifónica del Sporting Club Casino de A Coruña. Se presentó por primera vez ante el público el 27 de marzo de 1992, bajo la dirección de Joaquín Grau Murcia. Esta agrupación coral mixta surgió como una actividad sociocultural del Sporting Club Casino, participando en conciertos y eventos de esta sociedad fundada en 1890 y también allí donde era requerida. Graban el CD Canciones del Mar, integrado por habaneras y músicas marineras. Desde el 2012 participa en el acto de entrega de las medallas de oro de Sir John Moore, conmemorativas de la batalla del Viña. La trayectoria de la Coral Sporting Club Casino está marcada por la vocación solidaria. Anualmente ofrecen conciertos en residencias de mayores. En el 2010 intervienen en la grabación del CD Voces da Cidade de Meiga para la ONG Ecos do Sur. En 2011 colaboran en la gala benéfica Gotas de Vida para la Fundación Emalacay. En 2015, para la misma fundación, ponen en escena el espectáculo original de Encatiuscas. En 2022 participan en el Festival Coral Internacional de Verona, Italia, con actuaciones en Brescia, Verona, Vicenza y Venecia. En 2023 actúan en el Casino de Salamanca y en la Basílica de la Sagrada Familia de Barcelona. En el 2024 ofrecen un concierto en la Embajada de España ante la Santa Sede en Roma. Al frente de la Coral Polifónica Sporting Club Casino se han sucedido Joaquín Grau, Santiago Pérez Bernal, Luis Ernesto, Carlos Beira, Fernando Lizana, Guadalupe Teutor y Juan Berná Pérez, quien es su director desde 2010. Hoy, con un repertorio ecléctico, canta la Coral Sporting Club Casino, dirige Juan Berná Pérez. Un fuerte aplauso.
lleva la melodía de Filiberto y Gardel, pero la armonización, el arreglo coral es de un grandísimo maestro, compositor y director de coros argentino, Dante André, con quien yo tuve el gusto de trabajar bien. Él hizo una labor inmensa como director de coros allá por los años 90, cuando ha realizado en nuestro país, y tiene versiones
Mi hermano